everyone. Nice to meet you. បាទជំរាបសួរដល់ទាំងអស់គ្នាដែលបានជួបគ្នាម្ដងទៀត How was this day? How was you this តើ day? តើឥឡូវហ្នឹងសុខសប្បាយដែរទេសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងរាល់ថ្ងៃហ្នឹង Everything's okay? តើគ្រប់ចិត្តទាំងអស់អត់មានបញ្ហាទេណា Okay. Anyway, we are on the COVID-19. That's why this time is very difficult to make money or to keep our Christmas life as we knew. ដោយសារតែសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺមានបញ្ហាជាច្រើនទាក់ទងទៅនឹងជំងឺ Covid-19 ដែលធ្វើឲ្យយើងពិបាកក្នុងការដែលស្វែងរកថវិកាសម្រាប់គ្រួសារហើយពិបាកក្នុងការដែលយើងធ្វើខ្លួនជាគ្រាបរិស័ទមួយដែលល្អត្រឹមត្រូវ Anyway, even though we are on the COVID-19 and some bad situation, but we can try to preach the gospel. We can keep our focus to the coming of Jesus Christ because we don't have enough time. ទោះបីជាយើងនៅក្នុងស្ថានភាពនៃជំងឺ Covid យ៉ាងច្រើនក៏ដោយតែអ្វីដែលសំខាន់យើងនៅតែព្យាយាមដើម្បីផ្សព្វផ្សាយប្រាប់គេអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះប្រាប់គេអំពីព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដើម្បីគេបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះហើយនឹងលើកទឹកចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមកផងដែរ So today we just plan to preach the gospel in the Habit Burger while meeting some people in the street, but nobody came here. That's why it's we once again realized to preach the gospel. Preaching the gospel is very difficult, but we should continue to hold the Bible seminar and preach the gospel. It's gospel whether they believe or not. ទីនៅថ្ងៃនេះផងដែរយើងបានព្យាយាមជួបជុំគ្នានៅឯ Habit Burger ដើម្បីនឹងលើកទឹកចិត្តគ្នាជាមួយនឹងព្រះបន្ទូលព្រះអង្គយើងបានព្យាយាមអញ្ជើញមនុស្ស6 7នាក់មកចូលរួមប៉ុន្តែយើងដឹងហើយយើងបានព្យាយាមដល់ហៅពួកគេប៉ុន្តែពួកគេអត់បានអញ្ជើញមកចូលរួមទេវាមានការពិបាកមែនទែនក្នុងការដែលប្រាប់ផងគេប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងនៅតែព្យាយាមនឹងលើកទឹកចិត្តបន្តក្នុងការដែលបម្រើព្រះអង្គបន្តប្រាប់គេអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះ Now today Brother Somto is walking me to preach the gospel. ហើយនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបានជួយប្រាប់ជួយលោកគ្រូម៉ាក់តាក់ទងទៅនឹងការប្រាប់អំពីដំណឹងល្អ Can you introduce by yourself? Just a little bit to say hello. Hello. Okay. Today's subject of the Bible meditation is a story of the Jacob. ហើយនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់លើកយកតាក់ទងទៅនឹងសាច់រឿងជីវិតទៅនឹងលោកយ៉ាកុប Even though we got the salvation, but we are so weak and we are so wicked and weak. ទោះបីជាយើងបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះក៏ដោយប៉ុន្តែយើងក៏នៅតែមានការធ្លាក់ចុះខ្សោយជារៀងគ្រប់ពេលវេលាកាន់តែធ្លាក់ចុះគ្រប់ពេលវេលា Because our punishment was paid all on the cross, but our simple nature still remain in our heart after getting the salvation. ទោះបីជាយើងដឹងហើយថាសេចក្តីល្បួងលោមមានច្រើនសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងនៅពេលដែលយើងបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះតែយើងដែលជាមូលហេតុធ្វើយើងធ្លាក់ចុះប៉ុន្តែយើងនៅតែព្យាយាមដើម្បីនឹងជំរុញឲ្យមានកម្លាំងដើម្បីធ្វើការងារព្រះអង្គដែរ Whether we can hear the words of God to be filled with the God's power to imitate the Jesus Christ character, but our simple nature always hinder us not to imitate the character of Jesus Christ and not to live for the glory of God. That's the big problem. ហើយទោះបីជាយើងបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះហើយយើងដឹងហើយការងារខាងសាច់ឈាមយើងតែអូសទាញយើងឲ្យយើងបានធ្លាក់ចុះខ្សោយគ្រប់ពេលវេលាហើយយើងអាចបំពេញនៅខាងសាច់ឈាមខាងពលវិញ្ញាណរបស់យើងតាមរយៈព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គដែលជំរុញឲ្យយើងនឹងមានកម្លាំងនៅក្នុងការដែលធ្វើការងាររបស់ព្រះអង្គដែរ
So we can say there are three kinds of major obstacles not to let us live for the glory of God. The one thing is our sinful nature. The other thing is worldly temptation, and third thing is our worldly life to make money. Thì dương anh chỉ kịch bàn thao gì cứ miên bay chấm nói đại tệ tuồng tình nâng ca nghe đại thua dương sẽ cho thì mỗi cứ ca nghe khang sạch chìm đại tại tại ốc tiếng dương dương rụp bưng kịch từ lơ pra từ lơ vậy xem hai tí pí tệ tuồng từ ca nghe một tiết đại thua dương nâng tại tại kịch âm pi lui tràn chiên từ lơ prem tu bọc ong. Worldly influence, worldly temptation always try to attack us, not to let us live for the glory of God. That's why we should be separate from the worldly culture, worldly song, worldly drama, worldly entertainment. But we should contact them to preach the gospel. But at least we should be separate from them inwardly, not outwardly. Thì dân đừng thấy ca là buông lô khang ai lô cây đứng cư miền tràn mà tên Việt là buông lô ở dưới ban từ lơ trọt sum bắt là buông lô ở từ khơi từ lơ ở vậy xem chỉ tràn tiết ưu tiên dương ở dưới nước ban đặt ngay vì prong bàn tay dương rồi tay bấm pin kịch caរបស់យើងខាងពលវិញ្ញាណរបស់យើងនឹងឲ្យខ្លាំងជាងទៅការទាំងអស់នឹងមិនអាចលបួងលោយើង And the other aspects like making money, we should it's essential to live in this world. That's why we should try to make money. But the problem is, if we just focus on making money only, we can not live for the glory of God. So simultaneously at the same time, while making money. But first of all, we should focus on our spiritual life because this is our priority to live in this world. យើងរើសឲ្យការលបួងលោខាងឯលោកីនេះគឺវាមានច្រើនសម្រាប់យើងហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់យើងត្រូវតែព្យាយាមរំពឹងគិតអំពីព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គដើម្បីឲ្យការងារខាងពលវិញ្ញាណរបស់យើងនឹងបានរីកចម្រើនយើងរើសឲ្យការដែលយើងរស់នៅលើលោកីនេះគឺមានការអូសទាញយើងលបួងលោខ្លាំងណាស់តែអ្វីដែលសំខាន់យើងត្រូវតែរស់នៅដើម្បីនឹងថ្វាយសិរីល្អព្រះអង្គរស់នៅដោយការដែលយើងបម្រើព្រះអង្គ First time, even though the devout Christian, they do not want to be tempted by worldly temptation, but they just focusing on making money to live for the glory of God at the first time. But as time passed by, their interest and their strong desire to live for the glory of God will be scattered while time is being passing by, little by little. That's why we should watch out not to be scattered for our interest to live for the glory of God. ហើយមួយទៀតតកតងទៅនឹងរឿងសេចក្តីលបួងខាងឯលោកីនោះដូចជាការដែលយើងធ្វើព្យាយាមដើម្បីនឹងស្វែងរកនៅថវិកាយើងគិតថាការស្វែងរកនៅប្រាក់ចំណូលច្រើនយើងអាចរស់នៅដើម្បីធ្វើការងារព្រះអង្គប៉ុន្តែតាមពិតទៅវាក៏ជាបញ្ហាមួយដែលវាអាចនឹងធ្វើឲ្យយើងនឹងដាច់ចេញពីជីវិតជាគ្រីស្ទបរិស័ទហើយដាច់ចេញបន្តិចម្ដងហើយការដែលយើងព្យាយាមស្វែងរកនៅថវិកាគឺបានថាវាមិនមែនវាសំខាន់ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់វាអាចនឹងធ្វើឲ្យយើងដាច់ឆ្ងាយពីព្រះបានប្រសិនបើយើងអត់មានការប្រុងប្រយ័ត្ន You know, Satan is so shrewd, so wise, so he can deceive you, not strongly, just little by little, day by day. When you try to make money, while when you want to preach the gospel by making money, but even though the purpose is good, but if you cannot focus on your worldly life, at that time your strong desire will be scattered and Satan will
tempt you little by little. យើងដឹងហើយសាតាំងវាឬវិញ្ញាណអាក្រក់នឹងវាតែងតែលបួងលោជីវិតរបស់យើងតាមរយៈទ្រព្យសម្បត្តិយើងដឹងហើយថាវាគឺមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនណាស់នៅលើលោកីយ៍នេះវាអាចលបួងយើងតាមរយៈការដែលយើងព្យាយាមដើម្បីនឹងស្វែងរកនៅប្រាក់ចំណូលប្រចាំគ្រួសារហ្នឹងហើយវាតែងតែអូសទាញយើងបន្តិចម្ដងហើយធ្វើឲ្យយើងបាត់ដាច់ឆ្ងាយពីព្រះハរតីរបស់ព្រះអង្គយើងឲ្យយើងបានធ្លាក់ចូលទៅក្នុងរណ្ដៅនៃអំពើបាបកាន់តែខ្លាំងឡើងដែរ So as for the worldly temptation, wish to be separate from inwardly, and as for the making money, wish to make money diligently. But first of all, wish to focus on worldly life. Yeah, first. ហើយយើងដឹងថាការដែលយើងរស់នៅលោកីយ៍នេះយើងត្រូវតែស្វែងរកនូវថវិកាដើម្បីជួយជ្រោមជ្រែងដល់ជីវិតយើងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់យើងត្រូវតែស្វែងរកអំពីជីវិតដ៏ពិតរបស់យើងដែលយើងរស់នៅលើផែនដីនេះ And last thing is our simple nature. Today's topic is our simple nature. ហើយថ្ងៃនេះចុងក្រោយហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹងជីវិត simple nature Simple nature means a desire to commit a crime. គឺបើថាជីវិតដែលព្យាយាមចុះចូលទៅរកព្រះ Even though we got the salvation in our hearts, there is a simple nature. We can easily commit a crime. That's why that kind of a simple nature, simple character, we should try to throw away. If now we cannot live for the glory of God, we can live with God. ជីវិតដែលយើងខាងសាច់ឈាមដូចជាខាងសាច់ឈាមនឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងចុះចូលជាមួយនឹងព្រះអង្គបានប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់យើងដឹងថាបើសិនបើយើងមិនប្រយ័ត្នទេធ្វើឲ្យយើងនឹងកាន់តែឆ្ងាយពីព្រះハរតីរបស់ព្រះ Sometimes this simple nature can be exposed to other people in forms of our arrogance. So our arrogant mind is one kind of the simple nature too. ហើយជីវិតការដែលយើងរស់នៅជា simple Simple nature means strong desire to commit a crime. Even though we got the salvation in our heart, there is a dirty heart. That kind of dirty heart make us backslide, not to live for the glory of God. Okay. Yeah. បាទ sinful nature បាទជីវិតដែលពោពេញទៅដោយអំពើបាបគឺជាជីវិតមួយដែលធ្វើឲ្យយើងនឹងពិបាកក្នុងការដែលនឹងទទួលយកនៅព្រះគ្រីស្ទពិបាកក្នុងការដែលធ្វើឲ្យយើងនឹងបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះពិបាកក្នុងការដែលធ្វើឲ្យយើងនឹងរស់ដើម្បីនឹងថ្វាយសិរីល្អដល់ព្រះ So we have three kinds of enemy. One thing is our dirty heart. The other thing is worldly temptation. And second thing is money. ហើយ3ប្រភេទទី1គឺតកតងទៅនឹងចិត្តរបស់យើងដែលពោពេញទៅដោយបាបទី2តកតងទៅនឹងsecond one thing is dirty heart. The second thing is worldly temptation. បានថាសេចក្តីលបួងលោខាងលោកីហើយទី3 third three Money. ការដែលយើងព្យាយាមនឹងស្វែងរកលុយ So និងសេចក្តីលបួង if we cannot overcome three kinds of the obstacles, we cannot live with God, we cannot imitate character of Jesus Christ, we cannot preach the gospel to our family. បើសិនជាយើងរស់នៅក្នុងការគ្រប់គ្រងទាំង3ហ្នឹងធ្វើឲ្យយើងនឹងមិនអាចរស់នៅថ្វាយសិរីល្អដល់ព្រះអង្គធ្វើឲ្យយើងមិនអាចនឹងប្រាប់គេអំពីព្រះគ្រីស្ទទៅកាន់គ្រួសារយើងធ្វើឲ្យយើងនឹងមិនអាចមានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយនឹងព្រះអង្គ As for the simple nature, dirty heart, sometimes if we are trying to hear the words of God and to be filled with God's power at the time, this dirty heart will get down, will be decreased, but not perfectly. So we need to be trained by God. God's training, God's discipline can purge
can purge, can drive our simple nature out of our body. So at that time we can be a more pure person, pure God's soldier. So we need two kind of things: God's uh, God's power and God's training to forge out our simple nature from our body, from our heart. អូខេតកតូនទៅនឹងជីវិតដែលមានពោពេញទៅដោយបាបទៅក្នុងបាបនឹងយើងគឺជាជីវិតមួយដែលធ្វើឲ្យយើងនឹងមិនពិបាកនឹងទទួលយកព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទពិបាកក្នុងការដែលយើងស្វែងរកនូវសេចក្តីពិតពិបាកក្នុងការដែលធ្វើឲ្យយើងទទួលស្គាល់សេចក្តីសង្គ្រោះហើយអ្វីដែលសំខាន់នឹងធ្វើឲ្យយើងនឹងពិបាកបានថាអត់មានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទហើយមួយទៀតអាចធ្វើឲ្យយើងនឹងដាច់ឆ្ងាយពីព្រះអង្គកាន់តែច្រើនកាន់តែឆ្ងាយផងដែរ In terms of throwing away our dirty heart, simple nature, we need to understand the story of the Jacob. ដើម្បីឲ្យយើងនឹងបានដាច់ឆ្ងាយអំពីអំពើបាបយើងត្រូវតែដឹងអំពីសាច់រឿងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរដែលតកតងនឹងលោកយ៉ាកុប You know, Jacob was so wise man, so shrewd man, even though he is focusing on the spiritual thing, but the problem is he's so smart. The character of the smart is a kind of a simple nature, one kind of the simple nature. So God is smart. So if you are smart more than God, it's problem. So God should purge out, God should sweep away our wisdom from our heart. If not, we cannot be a God's slave. We should be a God's slave. Slave, you know, slave, all kinds of slave, they don't have their will, their desire, their experience. The slave need their master's order only. យើងដឹងហើយថាតាមជីវិតលោកយ៉ាកុបគឺជាបុគ្គលម្នាក់ដែលឆ្លាតមានប្រាជ្ញាឆ្លៀសវៃគ្រប់យ៉ាងហើយអ្វីដែលសំខាន់គាត់មានព្រះមានបានទទួលជឿព្រះអង្គហើយមួយទៀតយើងដឹងហើយថាការដែលគាត់មានភាពវៃឆ្លាតនឹងគឺសំខាន់មែនតើប៉ុន្តែបើការដែលឆ្លាតលើសអំពីព្រះគឺជាបញ្ហាវិញហើយអ្វីដែលដូច្នេះហើយយើងគួរតែបាទគ្រប់គ្រងសេចក្តីឆ្លៀវឆ្លាតរបស់យើងហើយដើម្បីឲ្យចិត្តរបស់យើងនឹងបានបន្ទាបខ្លួនទៅព្រះអង្គដូចជាអ្នកបម្រើរបស់ព្រះអង្គបាទអ្នកបម្រើរបស់ព្រះអង្គគឺដែលថាគាត់អត់មានទោះបីជាគាត់ឆ្លាតប៉ុន្តែគាត់ត្រូវតែបន្ទាបខ្លួនធ្វើតាមព្រះអង្គក៏មានការសម្រេចចិត្តទេគឺព្រះអង្គជាអ្នកសម្រេចចិត្តគាត់គួរតែសម្រេចចិត្តនឹងធ្វើតាមអំពីព្រះដែលព្រះអង្គបានបង្ហាញបានប្រាប់គាត់ You know, the David was so smart, that's why even though he wants to live for the glory of God, but he's so smart, that kind of wisdom and is a strong heart like arrogance, not to let him make him humble before God. That's why God wants to throw away that kind of his wisdom out of his heart. It is called God's training. This is the story of the Jacob. តកតងទៅនឹងសាច់រឿងរបស់លោកយ៉ាកុបជានឹងហើយយ៉ាកុបគាត់មានភាពវៃឆ្លាតហើយភាពវៃឆ្លាតរបស់គាត់ហើយព្រះអង្គចង់វឹកវើគាត់ឲ្យគាត់បានមានការបន្ទាបខ្លួនក្នុងការដែលរស់នៅជាមួយនឹងព្រះអង្គក្នុងការដែលដើរតាមព្រះអង្គក្នុងការដែលរៀននិងស្ដាប់ធ្វើតាមព្រះអង្គដូច្នេះហើយទោះបីជាគាត់ឆ្លាតប៉ុន្តែគាត់មិនអាច
មានសេចក្តីអំណួតលើភាពវិច្ឆ័យរបស់គាត់ឡើយគាត់ត្រូវតែរៀនបន្ទាបខ្លួនក្នុងការដែលស្ដាប់តាមព្រះ Mm. You know, when you read the story of the Jacob encountered lots of the difficult, like the persecution of his relative, while getting married with the other, the lover, the Rahel, right? You know that, or Jacob's wife, and after that he suffered from lots of the difficulty, right? After that, he was broken down little by little, and after that, he just tried to rely on not his will, not his plan. He just tried to rely on God's plan, God's will, because his arrogance, his wisdom was broken down through the God's training. តាមរយៈភាពវិច្ឆ័យរបស់លោកយ៉ាកុបយើងនឹងឲ្យយ៉ាកុបព្រះអង្គបានព្យាយាមវឹកវើគាត់ព្យាយាមឲ្យគាត់បានវាកម្មបន្ទាបខ្លួនរហូតដល់យើងដឹងឲ្យថាគាត់មានប្រពន្ធហើយដល់ពេលនេះរៀបការជាមួយនឹងស្ត្រីផ្សេងប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ព្រះអង្គព្យាយាមនៅតែវឹកវើគាត់ឲ្យគាត់បានបន្ទាបខ្លួនឲ្យគាត់នៅតែស៊ូទ្រាំក្នុងការដែលបម្រើព្រះអង្គហើយគាត់នៅតែនៅខ្ជាប់ខ្ជួនជាមួយនឹងព្រះអង្គជាពិសេសយើងដឹងថាយ៉ាកុបគាត់មានភាពវិច្ឆ័យប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គាត់ព្រះអង្គចង់ឲ្យគាត់នឹងបានចេះបន្ទាបខ្លួន When you try to paste his older brother Esther at the time, he encountered the angel. The angel, he just rest against angel. At the time, angel hit his rest and his thigh, and this part was broken. So he became lame until the death. You know, after that, he can meet his old brother Esther, right? This is a symbolized story. So if we are so strong against God, God will hit us, and we can be broke down. At the time, we can rely on our step because we became a lame. We became weak. At the time, we should rely on this step. This step means we are so weak. We are so wicked. So we should rely on God only. Because we are so strong, even though we got the salvation, our will, our plan, we have many things. Our like this. Not God's plan, God's will. Sometimes, that's why God wants to destroy everything to make us more pure. យើងតាមរយៈជីវិតរបស់លោកយ៉ាកុបដោយសារតែគាត់មានប្រាជ្ញាគាត់មានមោទនភាពខ្លួនឯងនៅពេលមួយព្រះអង្គបានធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានបញ្ហានៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ដោយសារតែគាត់មានបញ្ហាជាមួយនឹងបងរបស់គាត់ Asher ហើយដូច្នេះហើយទេវតានៃព្រះបានធ្វើឲ្យគាត់មានបញ្ហាខាងជើងរបស់គាត់ធ្វើឲ្យគាត់មានការពិបាកដោយសារតែគាត់មានសេចក្តីអំនួតទៅលើកម្លាំងទៅលើប្រាជ្ញារបស់គាត់ដូច្នេះព្រះអង្គបានដាក់បញ្ហារបស់គាត់ឲ្យគាត់មានបញ្ហារហូតគាត់បានឃើញAsher ហើយមួយទៀតហើយយើងដឹងហើយថាព្រះអង្គធ្វើទាំងអស់នឹងគឺដើម្បីឲ្យគាត់នឹងបានចេះបន្ទាបខ្លួននៅចំពោះព្រះអង្គធ្វើនឹងដើម្បីប្រាប់ថាព្រះអង្គគឺជាផ្លូវព្រះអង្គជាអ្នករៀបចំជីវិតរបស់គាត់ព្រះអង្គជាម្ចាស់ជីវិតរបស់គាត់ហើយមួយទៀតដើម្បីដឹងថាទោះបីជាកម្លាំងអ្វីៗដែលគាត់មាននឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងរបស់ព្រះអង្គទេទោះបីជាគាត់មានបញ្ហាយើងតែងតែគិតថានេះជាផែនការរបស់យើងនេះជាគោលដៅរបស់យើងប៉ុន្តែតាមពិតទៅយើងអត់ដែលគិតថានោះជាផែនការព្រះជាគោលដៅព្រះសម្រាប់រៀបចំសម្រាប់យើងទេដូច្នេះអ្វីៗទាំងអស់នោះគឺព្រះអង្គជាអ្នករៀបចំ Okay. As for the Apostle Peter, he was so brave, he was so strong, even though he was trained by Jesus Christ. He was so strong. That's why he said, when the Jesus Christ asked him, "You too abandon me?" When the soldier come to me to take me, to capture me, the Apostle
Peter said, even though all your disciples will abandon you, I will not abandon you because I will follow you by my will. But he cannot do like that. And when the Jesus Christ was captured by the soldier Roman Empire, he just ran away. And when the locust crow 3 times, cuckoo, cuckoo, at the time, he just went because Jesus Christ said, "You will disown me when the locust crow, right?" And he just realized, "I'm so weak. I'm not so strong. So I just give up all my will, all my strong, all my braveness. Instead of that, I will rely on Jesus Christ only. He was trained perfectly. The same story of with Jacob. ហើយសម្រាប់រឿងមួយទៀតតកតូននឹងលោកពេត្រុសយើងដឹងហើយពេត្រុសគឺជាបុគ្គលម្នាក់ដែលក្លាហានមានកម្លាំងហើយមានប្រាជ្ញាដូចគ្នាប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់យើងដឹងហើយថាមានពេលមួយនៅពេលដែលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទត្រូវទាហានចាប់គាត់ពេត្រុសគាត់បាននិយាយថាពេត្រុសតើអ្នកស្រឡាញ់ខ្ញុំឬព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទសួរគាត់ដូច្នេះគាត់បាននិយាយថាគាត់ស្រឡាញ់ព្រះអង្គគាត់តែងតែលើកទឹកចិត្តថាខ្លួនឯងថាគាត់ស្រឡាញ់ព្រះអង្គខ្លាំងមែនទែនហើយព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទមានបន្ទូលថាអ្នកនឹងឆ្លើយមិនទទួលស្គាល់ខ្ញុំនៅពេលដែលមន់រងាវ3ដងគឺអ្នកនឹងឆ្លើយថាអ្នកមិនស្គាល់ខ្ញុំទេប៉ុន្តែពេត្រុសនៅតែគិតថាខ្លួនឯងមានសេចក្តីជំនឿខ្លាំងទុកចិត្តព្រះអង្គជាអ្នកដើរតាមព្រះអង្គដូច្នេះគាត់នៅតែនិយាយថាគាត់គឺស្រឡាញ់ព្រះអង្គប៉ុន្តែតាមពិតទៅនៅពេលដែលកលៈទេសៈមានបញ្ហាមែនទែនយើងដឹងហើយថានៅពេលដែលគេចាប់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទយកទៅឆ្កាងហើយនៅពេលនោះពេត្រុសបានដឹងថាខ្លួនឯងខ្សោយហើយនៅពេលនោះទៅគាត់បានរត់ចេញពីព្រះគ្រីស្ទរត់ពួនបាត់ទៅដល់ពេលនេះគាត់ដឹងថាខ្លួនគាត់ខ្សោយមែនទែនខ្លួនគាត់អត់មានកម្លាំងទេខ្លួនគាត់មានជំនឿទេដូច្នេះហើយនឹងគឺជាការវឹកវើមួយដែលគាត់ដឹងថាព្រះទោះបីជាសេចក្តីជំនឿរបស់គាត់គឺព្រះអង្គជាអ្នកនេះទេរៀបចំទេ I had a mistake. Not locust, roast crow. I'm confused. Yes. Roast, right? 3 times chicken. Like that. Anyway, we should know there are 3 kinds of enemy. One thing is worldly temptation. The other thing is money. And last thing is our arrogance, our wicked will, our simple nature, right? យើងដឹងហើយសេចក្តីល្បួងរបស់យើងគឺមាន3ករណីសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងទី1សេចក្តីល្បួងខាងឯលោកីទី2សេចក្តីល្បួងខាងមាសប្រាក់ហើយមួយទៀតសេចក្តីល្បួងខាងការដែលsimple nature បានតែ wicked will ការសេចក្តីខាងឯអំពើបាប So as for the simple nature wicked will, God should train us to throw away all kinds of the wicked will after getting the salvation, and we need to be trained like Jacob and like Peter's. We should be broken down. We should be broken down. At the time we can throw away all our wicked will from our heart. At the time we can bow down to the God. We are so weak. We are so weak and we are so wicked. So please help us to live for the glory of God. We are not strong. We should rely on God only at that time. ដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យមានភាពល្បួងលោខាងឯភាពកំសោយរបស់យើងដឹងថាយើងមានភាពកំសោយដូច្នេះហើយអរិយវាតែតែល្បួងយើងតាមរយៈភាពកំសោយរបស់យើងនឹងដូច្នេះដូចជាតាមរយៈជីវិតរបស់យ៉ាកុបតាមជីវិតរបស់លោកពេត្រុសដឹងថាភាពកំសោយរបស់គាត់គឺមានទោះបីជាគាត់មានប្រាជ្ញាមានអ្វីកម្លាំងមានអីក៏ដោយមានសេចក្តីជំនឿក៏ដោយប៉ុន្តែនៅតែមានភាពកំសោយដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែយកភាពកំសោយរបស់យើងថ្វាយទៅព្រះអង្គហើយដើម្បីឲ្យព្រះអង្គនឹងបានបន្ទាបខ្លួននៅជាមួយព្រះអង្គដើម្បីឲ្យព្រះអង្គនឹងបានផ្ដល់នូវកម្លាំងសម្រាប់យើង I know there are 3 kinds of person, non-Christian, and the worldly Christian, and devout Christian with their plan, with their arrogance.
and devout Christian with their integrity, with their faithfulness. So this last soldier is so good one, but this one is good one than this two one, but not good one than this devout Christian. So we should distinguish which person did we belong to? Non-Christian or worldly Christian or devout Christian with our arrogance or with our plan, with our braveness, or devout Christian with the faithfulness like Apostle Paul, right? To be broken down with their heart, right? យើងដឹងហើយមាន4ចំណុចជា what we call for Four people in the world. បើមានមនុស្ស4ដែលរស់នៅលើផែនដីហ្នឹងយើងដឹងហើយថា4មួយគឺតកតង Non-Christian គឺបាទថាមិនមែនជាគ្រីស្ទៀន and a worldly Christian. Worldly Christian means even though he can go to heaven, but he just like to make money. He just enjoy his life only, not to live for the glory of ជី God. វិតខាងឯលោកីហើយមួយទៀត See, devout Christian, but he's like Jacob and Peter, who was not trained by God before. He's so strong. He just rely on his way, his will only. បាទគឺជីវិតមនុស្សដែលមាន He was not tempted by the worldly temptation, but he's so strong. He didn't rely on God's will. like God's, proud like a proud, okay. like a proud. Even though they are devoted, with their righteousness, they just live for the glory of God. It's called devout Christian with their righteousness, not the God, not without relying on the God only, because they should know their weakness and wickedness after getting the salvation. នឹងទី3គឺជាជីវិតជាគ្រីស្ទជាគ្រីស្ទបរិស័ទប៉ុន្តែជាជីវិតដែលបាទថាជាគ្រីស្ទបរិស័ទដែលស្ដាប់បង្គាប់ព្រះអង្គជាគ្រីស្ទបរិស័ទដែលបាទមានមោទនភាពលើខ្លួនឯងពេក And the last thing is really fully faithful person like Abraham and King David and Apostle Paul, fully devoted Christian, without their will, without their braveness, without their strong power, but with the help of God, right? ហើយទី4គឺ Last បាទ one. ជាជីវិតមួយដែលបាទជាជីវិតមួយជាគ្រីស្ទបរិស័ទបាទជាអ្នកជឿព្រះអង្គជាអ្នកដែលធ្វើតាមព្រះជាអ្នកដែលស្ដាប់បង្គាប់ព្រះអង្គបាទថាជាអ្នកបន្ទាបខ្លួននៅចំពោះព្រះអង្គ Okay, first one, they will go to the hell. They cannot go to heaven because they are non-Christian. សម្រាប់ដំបូងទី1ហ្នឹងគឺបាទថាមិនមែនជាគ្រីស្ទបរិស័ទបាទថាបើគេនេះស្លាប់ទៅគេនឹងទៅឋាននរក And second one is they can go on heaven because they got the salvation, but they will not be rewarded in the heaven. They will be rebuked. They will be blamed in the heaven because they are so worldly. They just focus on enjoying their life only after getting the salvation. Second one. ហើយទី2គឺបាទថានៅពេលជាគ្រីស្ទបរិស័ទបាទគាត់ជាអ្នកទទួលជឿព្រះអង្គប៉ុន្តែជាអ្នកមិនស្ដាប់តាមប្រកបមិនធ្វើតាមព្រះអង្គគេរស់នៅបាទធ្វើតាមលោកីទោះបីជាគេបានសង្គ្រោះគេជឿព្រះអង្គបានសង្គ្រោះហើយប៉ុន្តែគេមានការបន្ទោសមានការព្រះអង្គនឹងជំនុំជម្រះគេដែរ But third one is they are more better than these two people because they can go on heaven and they have a strong desire to live for the glory of God. But the problem is they are so arrogant and they have their own way instead of God's way. They just focus on their strength, not the God's strength. That's why they just live for the glory of God with their strength only. And it's not good one, but not too bad one, like two people. ហើយទី3ហ្នឹងគឺជាបាទថាគាត់ជាអ្នកជឿលើព្រះអង្គទុកចិត្តលើព្រះអង្គជាអ្នកដែលបាទថាធ្វើតាមព្រះអង្គប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គាត់មានមោទនភាពលើខ្លួនឯងពេកគាត់ចូលចិត្តធ្វើតាមផែនការខ្លួនឯងមិនមែនធ្វើតាមផែនការរបស់ព្រះអង្គហើយពួកគេបាទថាគេមិនសូវអាក្រក់ដូច
ពីទី1ទី2ទេតែទី3នេះមានលក្ខណៈប្រសើរជាង And compared to the three persons, three kinds of the people, this last one is extremely better than that one because they are so devoted and they know their wickedness and weakness after getting the salvation. That's why they do not want to rely on their strength, their righteousness, their way. They want to rely on God only because their own heart at once was broken down with the God's training, like the story of the Jacob, the story of the Peter. That's why we should imitate last one. ហើយបើប្រៀបធៀបទៅនឹងទាំង3នេះអ្នកទី4នេះគឺមានលក្ខណៈប្រសើរជាងគេបំផុតហើយបាទគាត់គឺជាអ្នកដែលបាទថាជាបើជាគ្រីស្ទបរិស័ទមួយដែលពោពេញទៅដោយសេចក្តីជំនឿស្មោះត្រង់ជាអ្នកបន្ទាបខ្លួននៅជាមួយព្រះអង្គធ្វើតាមផែនការរបស់ព្រះអង្គមិនដើរតាមផែនការរបស់ខ្លួនឯងហើយជាអ្នកដែលបាទថាជាគ្រីស្ទបរិស័ទមួយដែលមានជីវិតល្អប្រសើរបំផុតបាទគាត់ល្អប្រសើរជាង3នេះ What kind of people did you belong to? Wish to belong to last one, not non-Christian, not lazy, worldly Christian, not devout Christian with their righteousness, but devout Christian with the peacefulness, right? តែពិតទៅបើយើងគួរតែជ្រើសរើសជាជីវិតគ្រីស្ទានដែលល្អប្រសើរនេះវិញហើយទោះបីជានេះមិនមែនជាគ្រីស្ទបរិស័ទនេះជាគ្រីស្ទបរិស័ទហើយប៉ុន្តែធ្វើតាមតែចិត្តខ្លួនឯងហើយនេះជាគ្រីស្ទបរិស័ទប៉ុន្តែមានមោទនភាពខ្លួនឯងពេកហើយដូច្នេះហើយអ្វីដែលសំខាន់យើងត្រូវធ្វើតាមជាគ្រីស្ទបរិស័ទមួយដែលត្រឹមត្រូវនៅចំណុចនេះ That's why to be a devout Christian with their faithfulness, do not worry about God's training. When the God's training encounter you, face you at the time, do not be disappointed because it is God's training to make you more pure, to make you rely on God more than before. So do not worry about God's training, right? ដូច្នេះសូមកុំគិតថាយើងកុំព្រួយបារម្ភទាក់ទងទៅនឹងផែនការព្រះដែលតែងតែវង្វេងយើងតែងតែបាទពេលខ្លះយើងគិតថាផែនការព្រះអង្គពិបាកដើរប៉ុន្តែយើងកុំបារម្ភអំពីការហ្នឹងព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងនឹងព្រះអង្គរៀបផែនការទាំងអស់នឹងដើម្បីវង្វេងយើងនឹងគឺចង់ឲ្យយើងនឹងរឹងមាំចង់ឲ្យយើងនឹងបានល្អប្រសើរជាងពីមុន Okay. God's training will be given to you through the poverty, sometimes through the discord between peoples, disharmony between peoples, and sometimes disease, sometimes car accidents, sometimes backsliding, sometimes spiritual training in the church, like this. Many various kinds of the God's training will be given to you at the time. Do not reject God's training, but you just try to warmly welcome God's training to be a more pure and a trained God's soldier to repay God's grace, to live with God, and to preach the gospel to your family properly, right to the coming of Jesus Christ. Do not reject the God's training. Just warmly welcome. Yes. អូខេដូច្នេះតាមរយៈការដែលព្រះអង្គវឹកវើជីវិតរបស់យើងដូច្នេះគឺមានសារៈសំខាន់មែនទែនយើងកុំមានការបដិសេធនៅពេលដែលព្រះអង្គចង់វឹកវើយើងឬនៅពេលដែលមានការទុក្ខលំបាកព្រះអង្គដាក់បន្ទុកមកលើយើងសូមយើងកុំមានការព្រួយបារម្ភយើងត្រូវដឹងថាព្រះអង្គព្យាយាមវឹកវើយើងអង្គបានដាក់បញ្ហានេះមកលើយើងគឺចង់ឲ្យយើងរឹងបានរឹងមាំដូច្នេះយើងត្រូវតែស្វាគមន៍គ្រប់ទាំងបញ្ហាផ្សេងដែលកើតឡើងសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងពីព្រោះព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងនឹងបានរឹងមាំព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងនឹងនៅជាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងរស់នៅដើម្បីនឹងថ្វាយសេរីរបស់ព្រះអង្គដូច្នេះហើយទោះបីជាមានបញ្ហាជាច្រើនដែលព្រះអង្គដាក់វង្វេងមកលើជីវិតរបស់យើងជួនកាលព្រះអង្គបានដាក់បញ្ហាមួយនេះចង់ឲ្យយើងនឹងរឹងមាំជួនកាលព្រះអង្គដាក់បញ្ហាចេះឲ្យយើងច្រើនសម្រាប់ឲ្យយើងរឹងមាំប៉ុន្តែយើងត្រូវតែស្វាគមន៍ព្រះអង្គដោយភាពកក់ក្ដៅក្នុងការដែលព្រះអង្គនឹងចង់វឹកវើយើង Amen. Even though it looks like so painful, but God's training is another
kinds of the God's love to you. ទោះបីជាពេលខ្លះមានការឈឺចាប់ជាខ្លាំងប៉ុន្តែយើងទឹកដឹងថាព្រះអង្គវឹកវើយើងនឹងចង់ឲ្យយើងនឹងមានភាពរឹងមាំឡើង Because you became a God's son, that's why God wants to train you to be a more good God's son. That's why it's another kind of God's love, even though it looks like very painful, just to win you, to pass through the God's training to be a more pure God's son. ដោយសារយើងដឹងថាព្រះអង្គមានសេចក្តីស្រឡាញ់សម្រាប់យើងប៉ុន្តែជួនកាលយើងមានបញ្ហាជាច្រើនគឺព្រះអង្គចង់វឹកវើយើងព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងនឹងបានខ្លាចទៅជាកូនដ៏ល្អឥតខ្ចោះរបស់ព្រះអង្គចង់ឲ្យខ្លាចទៅជាកូនប្រុសពេញសិទ្ធិបរិសុទ្ធរបស់ព្រះអង្គ Amen. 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 Okay, ta-da. That's why we are so poor sometimes. ពេលខ្លះយើងក្រពេលខ្លះយើងក៏មិនមែនពេលខ្លះមិនសំខាន់ទេធួ That's ហ្ម why ង we are suffering from lots of difficulty. But don't worry, this is one kind of God's training, right? ទោះបីជាយើងមានភាពក្រីក្រប៉ុន្តែយើងដឹងហើយថាព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងនឹងវឹកវើព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងនឹងចាប់ជារបៀបព្រះអង្គខ្លាចជាកូនល្អព្រះអង្គ Okay, Chan. Okay, keep in touch with us through text messenger and through YouTube. And thank you for watching the video clip. អូខេអរគុណច្រើនហើយដែលបានមើលវីដេអូឃ្លីបនេះហើយសូមបានព្យាយាមនឹងលើកចិត្តទៅវិញទៅមក Anyway, thanks so much. See you next time. អូខេអរគុណច្រើនមែនទែនជួបគ្នាពេលក្រោយ Okay, bye bye. Lovely. Thanks so much.